Attention, je suis armé. Dis-moi la vérité. Hein? Dis-moi la vérité. La vérité de quoi? Ne fais pas l'ignorant avec moi. Ah, mais je fais pas l'ignorant, je le suis, hein. Tu ronfles. Oui, et alors? Si tu as des problèmes pour respirer, ça veut dire que tu as un poids sur la poitrine. Quoi? Non, j'en ai pas. Tu me trompes. Non. Alors pourquoi tu suffoques? Parce que seuls les gens coupables suffoquent. Ce que tu dis, c'est l'accent pour les asthmatiques, tu sais ça? Ne change pas de sujet. Tu tires des conclusions comme si c'était un ticket de tombola. Quoi? Toi en peur, toi en peur. Qui a le ticket, toi en peur? Tu sais, il y a une citation qui dit « Il n'y a pas de paix pour les méchants. Et pourtant, c'est toi qui ne dors pas en paix. Hein? » Oh! T'as quelque chose à me dire? N'allons pas commencer une dispute à 3 heures du matin. C'est toi qui m'as réveillé.